Miren lo que nos acaba de venir. El popular radio Bluetooth y MP3. Este no es un radio cualquiera, este es un potente radio. Con este aparatito, olvídate de andar comprando esos grandes equipos de sonido. Eso ya pasó a la historia. Tú mismo puedes armar tu propio equipo de sonido. En un próximo video te enseñaré cómo es que se hacen las conexiones, así que te invito a suscribirte al canal para que se te notifique.